Pyeuf yaf-eu garkawv-anr taef-aer dzaqdzaq-aer yadzaw mae tsawrhaqzaq. Aqjeq mirnae aernar-aq, pyeufdzeur zaf-eu garkawv-aq noeqkeuv-awr nae noeqmawr-eu mirnae, maqpyeuf lar-eu garkawv deuq-aq, aqjeq mirnae yawkhav maqtsaq-eu nga nar-aq, ja-eu yawtsaq la, puq haw mawr haw-eu jeq maqjav la. De aernar teumirnae, pyeufdzeur zaf-eu garkawv nar-aq, yawqha nae pyeuf yaf-awr tsanq zaf-awr nae pyeufdzeur-euq mirnae, dzakeuv noeqkeuv-eu dzaw-awq la. Muiqmuiq doer doer maqaer, dzakeuv tmrkeuv ngaeqkeuv teu-aq, pyeufdzeur-euq garkawv mirnae, pyeuf yaf-eu garkawv mirnae, dzakeuv-awr aqpoeq dawq oer lof-aer pyeuf-ir nga. Aernar tae aqdui ha nae daefdzeur dzawrdzeur zaf-eu garkawv khawfni, aqpoeq dawq oer lof-aer pyeuf-ir nga maq-awr de. Aerkhawf, daefdzeur dzawrdzeur zaf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf duq-aq ghawqmyani jav maq-awr. Aernar teumirnae, iqnan aqdui ha-euq daefzir-eu maqkeuvle-euq maeqhu paw-aq maqdzakeuv nya, maqpyeuf lardan-euq siq khoer-aq maqsiq nya-eu mirnae, pyeufdzeur zaf-eu gar dza dza-aer zadaef davlef mae. Iqnan tsawrhaqzaq yawqghaq navluf haeqngeur maqngeur laer aer hawsher nawmaf. Pyeufdzeur zaf-eu garkawv-anr maqdzakeuv-awr maqnoeqkeuv-awr maqnoeqmawr-eu tsawrhaq nawr-aq maqdzawr yar mrcaq-aer tav daef ha yawqghaq navluf tiqkawv mae. Aernar teumirnae, dzawgeuf-eu jeq-awq pyeufdzeur zaf-eu jeq-anr jav, noeqkeuv-eu jeq-awq pyeufdzeur zaf-eu garkawv-anr jav. Yawqjeq navluf lafkhoer tsawrhaqzaq heu ngaeqkeuv tmrkeuv-awr noeqkeuv-awr aerkeuv heu-aq, pyeuf yaf-eu garkawv-anr taef-aer ja dza-aer jawrluf mae iqnan. Nar teumirnae, nawq-euq daefzir lafkhoer pyeuf yaf-eu garkawv-anr yadza ngae tiqjawr yawmuiq-awq jav yawdoer-awq jav taef-a. Aerkhawf, dzawgeuf-eu duq-awq jav-awr laqkhaq caer duq-awq jav-awr nuikhanr shirlar paq-aer ghae-eu jeq khawf jav mae. De, aernar teumirnae, yawmuiq taef-aer maqjav yawdoer taef-aer maqjav yar, pyeuf yaf-eu garkawv-anr of khof-ir-awr nae aqdui ha noeqkeuv-awr ngaeqkeuv-awr tmrkeuv ngae tiqjawr aqdui ha-euq daefzir lafkhoer ghaq anrlar-eu jeq khawf jav, laqkhaq caerlar-eu jeq khawf jav-awr nuikhanr shirlar-eu jeq khawf jav-awr nae, noeqshaq paq-aer ghae-eu jeq khawf jav-awr, yawqjeq navluf pyeufdzeur zaf-eu garkawv-anr heugar yamawr mae laer aernaeq mawf mir-a de. Yawqghaq navluf sharnoeq khof hawsher nawmaf. Arlawq, aqdui ha nae daefdzeur dzawrdzeur laf-eu garkawv teu-aq, or, maqsar noeq jircoer nae maqngaeq keuv maqtmr keuv jircoer ni ghawqmya jeq jav yaf-a maq-awr de. Khoermirnae, dzawgeuf-eu jeq khawf ghawqmya jeq jav yaf-a. Pyeufdzeur yaf-eu maeqnan paw aqdui ha nae candzeur laf-euq garma kuirtof de. Aernar teumirnae, yawqghaq navluf-anr hawkhof ghae ngae tiqjawr ghaq zur lawq. Hawkhof-awr nae nuisar maqof laqkhaq maqtser-eu jeq taqbi pyeuf lawr. Hawkhof ghae ngae tiqjawr-aq, dzawgeuf duq pyeuf-awr nae ghaq zur duq bipyeuf lawr laer ghaq bifnaeq